Cara Brasella mia facimmo morirà Cara Brasella mia bucca di giuri Ti rullalle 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 Sta cara Brasella morirà Ma faaa Eeeh eeeh Hi everybody lover Eeeh Va bene eeeh Tanta felicità a tutto il mondo Da Marcello dalla Calabria con tanto amore Eeeh Tanto tanto amore amore E I loved Eeeh For eeeh Word For word Eeeh Un bacione